So good day everyone, we are the group 6 and I am Vivian Z. Las Pobres. So me and my groups is going to discuss the Sustainable Development Goals or the SDG. So this is the lesson 8. So first thing first, what is sustainable development? So sustainable development is in meeting the needs of the present generation without compromising the ability of the future generations to meet their own, according to World Commission on Environment and Development 1987. So ang sustainable development kuno, it is meeting the needs of all the people without kanang compromising or dili mahilabtan or dili maapektuhan ang future generations. So mauna siya ang sustainable development or from the word to sustain. So mauna siya. So there are 4 dimensions to sustainable development. First, we have the society. Second, the environment. Third is the culture. And fourth is the economy. So, sustainable development. So, ang sustainability is the paradigm for thinking about the future in which the considerations for which pillar, environmental, societal, and economic, or people, the planet, and profits are balanced. So sustainability is the paradigm of thinking that ang future kanang murag maka-benefits ra gani gihapon nga dili sila mismo nga maglison murag tuloy-tuloy ra siya ba maka-sustain ra siya mo na siya ang sustainability. So sustainable development are the many processes and pathways to achieve sustainability. So sustainable agriculture and forestry, amo na siya ang example kanang ato ang mga forest, which is kanang di ba kita kalabanan naadjutay kanang tree planting, mga ingana nga magamit siya gihapon sa mga future generations. And of course the good governance, so mo na siya ang good governance, sustainable production and consumption. So mo na siya sustainable development. So there is the need for sustainability. So the Anthropocene are humans now overwhelming nature's great forces, or Stephen et al. 2007. So they said the earth has now left its natural geological epoch, the present interglacial state called the Holocene. Human activities have become so pervasive and profound that they rival the great forces of nature and are pushing the earth into planetary terra incognita. The earth is rapidly moving into a less biologically diverse, less forested, much warmer, and probably wetter and stormier state. And it is very, very legit, Jude, nga. The earth is not kanang naturally geological epoch. Kay syempre, di ba, as we have observed, very kanang murag damage na gani ang earth, like daghan og pollution, daghan nga illegal logging, and it is being mentioned here nga mas kanang much warmer ganita or mas kanang murag mas init compared sa una bitaw nga ang kainit sa una, as in wala ra jud sa kainit nga karon nga grabe po daw permitang ga El Nino permi putang ga La Nina, di ba? Sa tong experience karon murag magsigig ulan ug makaulan gamayng ulan, baha ingana gani, tapos magsunod-sunod pa jud ang mga bagyo. So mao na siya. So we hope, or I hope nga sa puhon sa future generation is dili na sila og maka-experience of mga kanang natural disaster ingana. So I hope also that the planet will heal. So next, so the economic system seems to be stable but is not sustainable. So ang economic system kuno stable siya but not sustainable. So nga naman na siya. So stability means short-term firmness in position. So permanence and resistance to change, especially in disruptive way. On the other hand, sustainability consider long-term capacities of a system exists. So ang stability means short-term na siya nga more siya og change. Like for example sa to ang kalibutan nato, di ba?
ga-change siya, but murag daghan siya og kanang need og changes gani, pero murag daghan po kanang mga bagyo or mga natural disaster nga mahitabo, like for example earthquake, may nga na. So ang sustainability considers long-term capacities of a system to exist, wherein through planting, may nga na. So I have here a question: what situations, practices, technology, or policy do you think is beneficial to humanity at present but could be damaging in future? So what situations man or mga practices or technology or policy do you think is beneficial to humanity at present but could be damaging in the future? Well, for me, ang transportation, ang mga car, ang mga motorcycle, mga ingana ato ang ginagamit, it is very beneficial to humanity for transportation, from moving from one place to another. But ang iyaha nga kanang pollution gani, it could damage the earth surface nga maepektuhan siya for the future generation. And also ang technology mismo, it damage bitaw sa ato ang utok, or kanang we don't care na bitaw sa ato ang pagahimuon, kanang bisag makaguba na ta sa ato ang mga palibot, sa ato ang mga natural kuan nato. But kay mao man na ato ang gusto, mao man na ang naa sa kanang uso-uso sa technology, ato ra jud na siyang ipadayon mga infrastructures, mga buildings nga perti kadagko nga, or ang mga dalan nga gub-on jud tuyo ang usa ka bukid para matukuran lang na og mga ingana, di ba? So mo na siya mga situations or practices nga atong ginaubra nga makadaot sa future generations. So profit over the environment. The constant commodification of world resources, from water and air to minerals and forest land, which enable large companies to access them unlimitedly, is bound to exhaust the finite resources of the world. So ang profit over the environment, kana bitong kita mismo naka-benefits ta sa kanang sa ato ang mga sa forest or sa ato ang mga natural na to nga makita sa ato ang kalibutan or sa gawas, di ba? Mo na siya ang kanang profit over the environment. Kanang daghan kitang makuha, for example, clean air or ang oxygen ato ang ginahinga, ang water, ang mga natural water nato dira, mga ingana. Daghan pa kayo tog makuha sa environment that benefits us, but the environment didn't benefits from us. Mas sila pa gani ang nadaot ang environment sa atua, and because of the human actions or activities that is being kanang wala gihuna-huna bitaw if makadaot pa siya sa kalibutan or dili. So next, the need for sustainability. Models of global sustainable development, as quoted from the United Nations article on the climate crisis. No corner of the globe is immune from devastating consequences of climate change. Yes, very true jud kayo ng climate change, but wala jud ta ka wa gihapon ta na ana, and wala gihapon ta na wala gihapon ta na cut on, marag ginapadayon na Japan nato ato ang mga kanang wrong actions towards the environment. So rising temperatures are fueling environmental degradation, natural disasters, weather extremes, food and water insecurity, economic disruption, conflict, and terrorism. So kana gi siya no, as in na experience gyud na siya sa tibuok kalibutan, not just in the Philippines but also with the other countries. So the sea levels are rising, the Arctic is melting na sainan mo ana, ang Iceland nga kanang Iceland siya, tapos nagkuha na siya, nagmelt na siya, at because of the climate change nga grabe na ang ato ang weather temperature na diri, labi na magkainit, as in grabe na jud kaayo. Then coral reefs are dying, oceans are acidifying gatungod sa mga chemicals nga suskwenta ang Ginoo, ilabay ra sa dagat. So ang dagat na mo ay maapektuhan ang mga corals, ang mga isda nga buot hunahunahon dito man ta usa dito jud ta laban magkuha pud og mga pagkaon, mga isda, mga ingana. So the forests are
burning. So di ba sa Amazona last time is nasunog yun siya, di ba? And it says nga kuan na to siya natural fire nga ganit tungod sa kainit nga nag-create siya og kalayo, and dako jud kaayo siya epekto sa atoa. It is clear that business as usual is not good enough, as the infinite cost of climate change reaches irreversible highs. Now is the time for bold collective action. So atoan naman jud nang na-experience tanan-tanan mapa El Nino, La Nina, mabagyo. Tanan dyan na siya nga mga murag kada tuig na to ma-experience tani ato na siyang serve as a lesson nga we are going to create something good, something right towards the environment na makatabang ta sa iyang pag ayo kay kita na mapun mismo ang maka benefits, and I hope nga dili na to siya usbon. So when did we care about the environment and development? Ikaw, when did you care about the environment and development? Kanus aka kanus aka or nagkautok or nagkamalay nga you have a care sa environment nato nga makaingon ka ay di ko magpatakaglabay kay it can cause kanang floods or kanang it can damage the environment. When? So in June 1992, the UN Conference on Environmental and Development happened in Rio de Janeiro. This is the first Earth Summit, where governments, development agencies agreed upon to sign the Rio Declaration on Environment and Development. So, June 1992, take note, muna siyang pinakauna na UN Conference on Environmental and Development nga nahitabo sa Rio de Janeiro nga ilang agreehan ang Rio Declaration on Environment and Development. So, the story did not end in 1992 because today nations focus on the 17 goals to achieve sustainable development. So all the countries agreed and signed nga ga-focus sila og 17 goals to achieve the sustainable development or kanang sustainable, di ba? Magpadayon nga there will be no scarcity anymore. So what are the sustainable development goals? So unsa man din ang SDG? So in September 2015, a UN summit happened where 193 country members of UN or the United Nations agreed and set the 2030 agenda for sustainable development. Sa all 193 countries agreed nga ang katong 17 SDGs is ilahan na siyang ma-achieve or makuha na nila by 2030. Well, pamatsyag ninyo na. Hinahinay na ba nila achieve? Well, let's see kay wa pa may 2030 but 2025 naman taron, pero kanusa pa sila gasugod 2015 pa, right? Unsa naman ta? Oh, hapit na siya kuan. Mga 10 years na, right? 10 years. Let's see if murag naman siguro kuan changes. So to achieve the agenda 17 sustainable development goals or the SDGs or the global goals came effect in January 1, 2016. So ang katong 17 SDGs or ang global goals kay gikuan na siya, implementa siya atong January 1, 2016. So there are 5 P's of SDGs: the people, the planet, the prosperity, peace, and partnership. So mao na siya ang 5 SDGs. So what is sustainable development goals? So the SDGs are intended to bring the world to several life-changing zeros such as zero poverty, hunger, AIDS, and discriminations against women and girls. So their goals is mawala, ma-zeros na siya tanan kanang mga na-experience nga mga abuse, kagutom, kapobre, kana tanan ilahan ng i-achieve by 2030.
And I hope ma-achieve na siya kay buhi pa ta ng panahon na. So first, let's discuss the SDG 1, the no poverty. End poverty in all its forms everywhere. Achieving this goal would mean reducing the number of people living in less than $1.25 per day, or pila man na siya sa peso. So ang SDG 1 is ang no poverty nga grabe halos tibuok country jud siguro ga experience anang poverty. Dili lang tayo sa Pilipinas nga murag kita mismo ga experience kita ng poverty jud, as in like ako kami sa una pobre jud in taon miday naghawas lang. And of course dili lang sa Philippines, but ang pinaka known jud nga kanang very poor country is ang Africa. Imagine that nagkanagdaghan kasi lang mga malnourished, and kaluyan dili sa Pinoy murag nagkaanam-anam man na siya og kawala kay daghan mga organizations nga mo tabang gani, and hopefully mawala na ginang no poverty. So there are two forms of poverty. First, we have the absolute poverty, an internationally set standard of measuring poverty in relation to one's ability to meet basic needs. So, ang absolute poverty, muna siya ang one's ability to meet basic needs. Kaya ang uban mang good, as in, purdoy na kayo, dili na makakatulo sa usa ka adlaw, may na lang nang usa makakaon, usa ka beses sa usa ka adlaw makakaon. Kana pa usa ka beses, one ba na siya? Kanang tili na, as in, sa diri sa Pilipinas, as in na-adjoy kanang ing-anak gani, dili lang sa mga rural or urban areas, as in halos yun tanan nga we cannot meet our kanang their basic needs gani, pinaka basic na dyan ng pagkaon, balay wala daw halos tanan ga mga barong-barong mga kuan nilang atom ara ulyo ni karinda bila na as in ilalom sa tulay ingana na namuyo, and it is part of our basic needs. And of course that is an absolute poverty. So the relative poverty, so it is defined and measured by income inequalities of a particular social context. So ang relative, it is defined and measured by income, or ang kwarta, or ang kanang murag ang kwarta or ang income nimo or ninyo sa inyong pamilya nga dili siya makakuan gani sa particular kanang social context. Kay ang uban na ay magbinulan og tag 10k, 20k, 30k, ang uban na po mas ubos pa na, right? As in more siya pobre jud indon kayo, and I hope by 2030 is mawala na siya, right? So absolute poverty can't even make daily living, while the relative poverty difficult to afford the average life in their country, or kanang low income gani maka-afford sila sa ilang basic needs, but average ra gani, as in dili gid kayo ng totally nga makawaldas jud ingana mo siya ang relative. So the second SDG is the zero hunger. So in the hunger, achieve food security and improve nutrition and promote sustainable agriculture. So thankfully diri sa Pilipinas is daghan jud kayo tao katamnan no, og di lang magtinaman na joy tay matanom nga mga tanom nga pwede natong makaon, and the zero hunger, it will be ended jud dapat kay syempre daghan og mga malnourished, and kasagaran mga apektuhan na is ang mga bata. And as we can see sa Africa is grabe jud ang ilahang malnourishment dito, grabe jud kaayo ang ilahang mga pagkaon, like raglak sila og kanang food supply gani mga ingana. And pasalamat talaga sa Pilipinas na atay mga bukid-bukid nga area nga makabaligya og barato, so maka access pud ang iban, but ang uban as in di jud na nimo man generalize tanan, right? So this goal directs attention to sustainable food production nga tani ang pagkaon is kanang sustainable food production gani is kanang sustainable or kanang as in dili jud makulangan. So resilient agriculture and
luckily kita Pilipinas na jud agriculture nga ug di lang